ding ahi. Pakai jah a kipah thanom in, chutile aman nalungthima nadeichan napeh ding ahi. Nalampi Pakai jenga lhunglut in, ama jenga kingaijin, aman nabolpeh nante. Bible theng isimdoh nau pan avelin phatthei eiboh peh tauhen. Kipa umin, Nu Nengboi a konin Pathen thuhing ngaitah tah eisimdoh peh uvin. Ama jalin Pathen thangvah uvin, Pathen in phatthei boh hen lang. Nute pate ho, imaisu ivet na hile, lunglhai lhai aumin na. Iti ham a lha imaisu hung kikhel a kahet chu. Na. Pathen in hilai muna hi Satan lenggam kajo ding ahi ti chu na. Hi ahi niseh a hi lhagao gilou ho hilai muna hi kithat that. Agilou pa lenggam hi ichan ham khat vang hi akichai tai ti hi imaisu vang kimu thei chu. Na. Ilungput ho jong, imaisu ho jong akikhel in. Ivet na le lunglhai lhai aumin, kipa tah tah a, lungthim nom tah tah a hung ibang jing uvin ahile. Imaisu uva konin Pathen loupina kimu na hile. Nangho jouse jalin Pathen kathangvah in ahi. Kipa umin tuin, taona item eilahpeh diu, Pastor Thangneo hung hiding ahitan. Aman phat achaina chan eilahpeh diu ahin, chua hi vahchoina sa ding teni jong aman phat ahin gotoh peh ding hitante, tun Pastor Thangneo phat napeh taute. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Nu Hatneilhing, gonsa na nom intin lasa dingin. Pathen thu mun khat simlhang kate, kitilkhouna ding uvin, Thuhilpa Ecclesiastes bung 9 chang 13 a panin 17 chan sim nge. Thuhilpa bung 9 chang 13 a pat 17. Athupi, chihna hi thahat sangin aphajoi. Keima nipi noiya chihna thudol a hiche kavetkahna ding, hiche vetkahna jong hi kamun. Chule kathilmu hi anatsat kai lheh jenge. Khopi neocha khat ana umin, asunga jong mihem lhomcha achenge. Chuin lenglen tah khat ahung konin, akhopi chu aum tai. Akho kimvela chun kho umna palsang akikai kai jengin ahi. Ahin hiche khopi sunga hin mivaicha miching khat amudoh tauve. Hiche miching mivaicha pa hin achihna a konin akhopi hi ahuhdoh jengin ahi. Ahivangin la koimachan hiche mivaicha pa chu ageldoh hih helouve. Hijongle ken vang thahat sangin chihna aphachom joi, tin kaseiye. Mivaicha pa chihna nahsah a aneipeh lou vangun, chule athusei jouse angaipeh lou vang uvin, akhopi ahuhdoh tai. Mingolte lah a vaipo khat in lhang asap ogin thong jeju ngai sangin, thipbeh cha miching ho thusei ngai ding aphachom joi. Chihna hi ngainom pen u chilai hin, chihna hi galmanchah sanga phachom jo ahin. Ahivangin la, michonse khat chun thilpha tampi asuse jeng thei je. Pathen in athu isimlhah nau phatthei boh peh uvin tin. Khopi khat mivaicha in achihna ahuhdohna, galmanchah sanga chihna ahat jo dan thu asei ahin. Ahinla ama chu koiman hetphah anei poi. Tunin jong inam sung uva meithai chaga, nunao chapang, mi hijat in jo khamkham a tunia hilai muna hi lhagao mitlhi isen uva, taona inei nauva kona hi ikhopi u bit ei bouve. Hallelujah. Koiman he hih jongle Pathen ahe nan ahi. Tunia mi vaichapa, achihna khopi huhdoh banga, nang le kei jong, min ima simlou ho. Tunia na mitlhi jal a chu Pathen in, i na mo kiu hilou. Pathen in, vannoi pumpi jong, hilai muna taona uva kona kasalvah ding ahi tina ahi. Hallelujah. Hia tunia hi lhasam thei pouvin, galmanchah sanga hat jo. Tunia hilai muna i mitlhi u hi in, tunin jong mitlhi seng jom dingin, ana kigo kit u tin, tuhin Nu Hatneiling Pathen vahchoi la akigonna banga sa dingin nakou u tin, ban bana item, ban bana che u hi. Hello, hello. Masapen tah in tuni chana lhagao mei tanglouva tikhom jing ngailut insung mite ho nabonchauvin kangailut nau salam kahin peuve. Pathen vahchoina la itaonau tanglouva itao jing u toh lhenin, taona thilbol thei ti chu nau thilthim toh hin sa lhonin kate. Kipa umin. Pathen thu nasim kit ute, Matthew bung 23. Athu makai chun Jesun danthu sun ho le Pharisee ho ahousal ati hin. Athupi pen laitah chu chang 9 na chu kan sim ding ahi. Matthew bung 23 chang 9. Vannoi leiset chunga koima pa sah hih un. Ijeh inem itile vana napau khat aume. Hiche masanga jong chun, nanghon vang mi Rabbi kiti sah hih un. Ijeh inem itile nangho nahil uva khat aume. Chule nangho nabonchauva sopi khat cheh nahiuve. Ban chang 10 na chun, chule nanghon mi lamkai kiti sah hih un. Ijeh inem itile nalamkaiju khat Christa jeng bou ahi. Nalah uva lenpen chu najen le uva pang ding ahi bouve. Pathen in athu hing phatthei boh peh uvin tin. I nampiu hi pa ihou behseh tauvin. I nam pumpiu hi lamkai ihou behseh tauvin. Lamkai hi nom tam behseh tan. I nampiu hi houhil, min houhil ati ding hi nom tamtah um tai. I nam pumpiu hi min pastor pa, reverend pu ati nom, ati dinga kideisah tamtah um tai. Pastor tamtah inei vang uvin, kelngoi ching pha khat seh bou um in ahi. Hallelujah. Kelngoi ching tahtah pa chun akelngoi ho dingin ahinna atuh in ahi. Tuni a i nam sunga pastor, reverend kiti ho hin, eiho nam a dingin, eiho nam lhatdohna dingin, akelngoi ho dingin ahinna tuh, athisan vet khat jong koiman aseng naipon. Kelngoi ching pha khat seh inei jouvin, pastor phapen, kelngoi ching phapen khat sunsun inei uvin ahi. Aki pastor sah uvin, kelngoi ching dan akigel uvin, kelngoi hi lam jong kiheimil tamtah um tan ahi. Pathen kelngoi ho ching dinga ngansi hin, ama jong chu kelngoi mama hi bou chu. Chin hoi kai hoi ngai nalai ahi. Ahinla, ama kelngoi ching pu mong mong a kigel a dimset tai. Hia hilai Jesu in, danthu sun ho le Pharisee ho hi Mosi touna a tou ahiuvin. Athu hilou, athupeh ho vang chu, Mosi thupeh chu ahil jeh uvin chun, athupeh vang chu nit uvin lang, amahon abol tabang u le, amahon achon tabang vang chon hih uvin bol hih beh uvin ati ahi. Maipha ave uvin, ponsol kia ding bou agel uvin, touna, amalang lang bou a tou ding bou, chel a tou ding bou thupina agel tauvin, mihon houhil ati ding ho, aja bol ding bou aging uve ti chu, adei uve ti chu. Hitabang chun, athupeh u vang, athu hilou vang, Mosi thuhil ahil jeh uvin chun, sang uvin lang, jui uvin, nit uvin, ahinla, amaho in, mi chunga pot gitah in apohsah uvin, amahon tong atong kha nom pouve ti chu. Hia tunia hi i nam sung uva, kelngoi ching hon, lamkai hon, houhil hon, ahi ding bang tah ahil talou jeh uva chu, i houhil lou, dihtah pa, Lhagao Theng in eihung hilou ahitai. Hallelujah. I lamkai joh, gal lamkai dihtah pa, Jesu Christa, Christa amatah, gal lamkai a, nampi lamkai a ama hung ahitai. Hallelujah. Nam kongtol a ama hung ahitai. Insunga mipate jousen jong, i nampiu apohtup joulou jeh uva, insung apohtup joulou, akaihoi jou talou jeh uva chu, i pau dihtah, hingjing hatchungnung Pathen, i pau amatah, achate vil dinga hung ahitai. Hallelujah. Hiche hi Pathen in, ama, vannoiya pa mosah sah hiuvin miho. Henge leiset lamdol a chun, Hebrew vang chun, najih bangin, Hebrai jihpa in, Hebrai bung 12, chang 9. Chuche kalval in eihon tahsa lama eisungse dingu pate inei jun. Amaho chu ina ging lheh jiuvin ahi. Chuche sanga chu ihinna dinguva lhagao ho Pa thua chu ihanun cheh lou dingu ham? Amen. Ahi mong mong e. Nanu napa, napa thua ban leiset damsunga dinga, napa nagina athua ban nanun ahile, tonsot a napa, lhagao va hinna napeh thei, lhagao ho Pa. Ephesi bung 4 chang 6na a chun, mi jouse Pa le Pathen khat seh bou ahi. Leiset damsunga ding kiva Pa hitalouvin, tonsot a dinga ipau. Isaiah bung 64, chang 8, Pathen athuhinga, September 25 tam, 2023 a eihoupi nasau jong ahin, hiche hi athuhinga eihoupi nasau. Isaiah bung 64 chang 8. Hijongle O Pakai, nangma keiho Pa nahin, keiho bel lei bep kahiuvin, keiho bel dena eidengpau nang nahi. Keiho kabonchauva nangma khutsoh jeng kahiuve. Amen. Ahi mong mong in ahi. Melmaten hichan geiya gal eibol khum phat uvin, eiveng thei u, eihuhhing thei u Pa khatcha um tapon ahi. Nampi pa iti hon jong koima chan ima bol thei tapon. He pa tia insunga isah sah u ipa te hon jong imacha bol thei tapouvin ahi. Ahinla, bel dena eidengpau, eisempau, ipau dihtah, vana um ipau khat seh bou, tonsot Pa, Isaiah bung 9 chang 6na a chun, amin jong thumop them kidang tah, thanei tah Pathen, tonsot mipa, sappao a chun Everlasting Father ati. Tonsot Pa ati. Tonsot a ipau Pathen amatah in acha mong mong ihi jeh uvin chun, ina lamvai nauva hin Pa dihtah ahi photchetna in Pathen in amatah in eive louvin, adeh deh in ningkum August 7 a chun Pakai in, napu Jacob chu keiman amin Israel tin phatthei kana boh e, nangho vang Israel tin nakou pouving kate, ngailutna a kacha tia kakou nahi tauve ti. Hallelujah. Imin u chu kacha hita chu Pakai in eimin vo. Jacob chu Israel atia, eiho hi amimal cha kacha eiti uva, anam a chu kachate tia eimin vo hitai. Hallelujah. Ipau dihtah Pa khat seh bou, inampiu, i Pathen u, ipau dihtah ama mong mong ama chang seh bou, Pa hina aphotchetna in amatah in ahungin, amatah in kacha tin eihung kou tauve. Hallelujah. Hiai pa dang nei ngai tapon. Mi jouse pa mo sasa, anung u mo jui jui ding ahi tapon. Mi jouse a, he pa, piam khat deina, piam khat kinepna a chu, alung gahol lele ding um talou ahi. Tunia hilai muna lailunga hung kiphonga, kachate eikou pau, a-o eijahsah pau, hingjing hatchungnung Pathen, ama thu thua chu hanuna inun joh cheh diu ahi. Hin ama mong mong ipau hi photchetna in, melma gam a konin, thisan soh lun kangsah ding eigong u, melma tia konin eihin huhdoh tauve. Hallelujah. Ama mong mong ipau hi photchetna in, inampiu pa chu koi ham? Ama Pathen ahi photchetna in, a-o tah in eivil tauvin ahi. Hallelujah. Ipi jeh inem, nangin ban, nacha nangailut ahile, tahsa dol a, ju le va in jong acha ngailutna, adeh a nun jong anao noi chep lai sumil lou hel a, an peh phat, nao noi tui peh phat ahei lou vai le, hingjing hatchungnung Pathen, melmaten nini a suhmang ding agot te chu, pa dihtah ahi ahile chun, iti asuhmil thei dam? Hallelujah. Asuhmil lou jeh chun, alaltouna dalhan, amatah ahung kipatdoh in, kacha tin eihung lhamon tauve. Hallelujah. Ama tailou pa dang nei tapou te. Hia Ama hin ipi jeh a hi tunia hi eivil theiu ham ti ahile, pa in thilpeh lah a nu in cha, thilpeh lah a thilpeh chungnung apeh chu angailutna pa chu. Ipi jeh ham, acha ahi jeh a chu. Hibanga ipauvin acha dihtah ahiu photchetna, ngailutna in eivil tauvin, ngailutna in aw ijahsah tauvin. Akhuti ahile, mihem aw jong ngai ngai tapoi, Satan aw jong ngai ngai tapoi. Ipau aw bou ingai uva, ipau thu chu hanuna inun diu ahitai. Hallelujah. Inampiuvin kum 100 in houpau Pathen chu hing jing hatchungnung, pa dihtah mong mong ahi, ihoukhel pouve, ipau mong mong ahi ti photchetna in aman vetsahna tamtah eineipeh tau. Thilpha simjou lou, kum ni kum thum in jong hin simjou lou eiboldoh peh tauvin ahi. Pa chun pa hina in, pa hi photchetna in, gal jong eisatpeh uvin, imelmate jong chat thei louvin akoi tan, avantil theng ho jouse eiho jen dingin eimanchah peh uvin, tuni chan geiyin avantil gilou ho jong ahentom in, pa hina in ngailutna neitah in aw eijahsah jing uvin eivil tauve. Akhuti ahile nang chu Pathen cha mong mong, Pathen in pa chun kacha tia akou mong mong a, nakilahlut, natahsan mong mong ahile, cha nahi photchetna ipi nabol tam nang? Pan apa hina ahung photchen tai. Nangin cha nahina ipi naphotchen am? Pa chun apa hina in kicheh tah in, apa hina chu ahung musah tai. Nangin kacha tia, kachate tia, eiminvona acha nahi mong mong ahile, acha nahina chu ipi ham navetsahna? Kama Pathen cha kahi tia kichai eipon. Cha nahi photchetna chu cha uma naum ding ahi. Cha nahi photchetna chu napa thu thua nanun ding ahi. Nakama, kapa ahi tia naphondoh jeng meimei a lhing ding ahipoi. Pathen cha kahi tia, kamin hichun ipi seida dam hiche leigui hin. Lungthim le hahsat a sisa ahin, hiche lei jong hi joulhepna jenga dimset eibou. Lei hi mei ahi ti bou chu. Joulhepna dimset, thina gu dimset eibou ve ti. Ahilou pipi ahin sei thei intin, anop nop in sei ve to hiche lei. Kile le len tin, vangui theilou lei eibou ve ti chu. Hingjing hatchungnung chu, kapa mong mong ahin, ama cha mong mong kahi tia ahile, aphotchetna chu, anatoh chu naphotchet ding ahipoi. Nasei a kichai ding ahipoi. Natao a kichai ding ahipoi. Anatoh mong mong a. Pakai Jesu leiya alen lai in asei tai. Keima neimu uva neitahsan hih u jongle, na kitong ho jeh in tahsan un ati. Nanun nakhan nachondan, nanatoh chun, nahindan chun, cha nahi aphotchet jo ding ahi chu. Nang nakama cha kahi tia nagasei jeh a chu, mihon Pathen cha ahi nati ding ahipoi, nanun nakhan, nachonchan, nakhanchan chun, anatoh chun aphotchet ding ahi. Hia Jacob lekhabu in, tahsan chu anatoh bei a thisa ahi. Pan hichan gei a eingai uva, a-o a eivil tauva, gal eisatpeh tauva. Ahile nang acha kahi nati ahile, aman nang nangailu tai, nangin ama ichan a nangailu nam? Akam meimei a, lei meimei a ngailu nalai nahi. Ichan mong mong a nangailu nang chu kite ji tang. Pathen ichan gei a nang nangailu nam? Nangin ama ichan gei a nale ngailu nam? Nakite kit ngai. Hin tuni hin, inampiu sunga pa tamtah inei ta. Hia hin namo hi, ina che khel lou tan, hia Pakai in ama mong mong pa hi photchetna a, a-o tah a lhagao va eivil uva, thuguh tamtah eiseipeh uva, pa hina photchetna a, ngailutna kidang tah Pakai in, chate dinga thilpeh lah thilpeh chungnung pen, pa in, keiman koi hi asangpen a kamu am, tun jong. Houlhacha pastor in keiho kasangpen ati ve. Nam lamkai hon keiho, nam lamkai kahiuvin asangpen kahiuve ati. Haosa hon keiho gamnei kahiuvin, keiho asangpen kahiuve ati. Achungnungpen kahiuve atiuvin ahi. Atouna mun chu alen sohkei uvin. Akithupisah sohkei uvin. Akiletsah sohkei uvin ahi. Ahinla, tunia mipa kihisah ho jouse hi, tuni in khatcha gal tahtah hung phat in, imacha bol ding hetapouvin, kineppi thei jong umpouvin, ahin tunia ipau dihtah in, amatah in, Lhagao Theng a eivil nau jong, vel 50 lang ahung lhing tan. Hiche Pathen, hiche ipau hi adang mong mong pa nei talouva. Kana seina in Baba Pathen mi jahpa. Pathen in kacha nadei thum in ipi ham tile, ipi nathum dem kati laiya chun, He Pa, Pathen nang bah a kanei hi alhingset e kati ding ahi. Imacha thum be ponge ati ahi. Hatchungnung hingjing van laltouna toupa, Pa in nei u kalval a ipi hol a ihol be ham kati chu. Vannoi a pa dang hoiya chu adei a na mun tin gam tin a, pa dang hoiya chu na gabel bel ham kati chu. Ama Pa in nei u hi lhingset hitalou ham. Pa dang hoi langa gabel bel ngai am, gahol hol ngai am. Ipau amatah in eivil tauva. Ipau amatah in a-o a eihoupi tauva. Hintah salam dol a jong, kei jong kana sei tan, kapa ni thi tan, paralysis ahi jeh in, pa phatthei boh taona kana kineisah pon, Isaac in Jacob phatthei aboh banga chu, pa phatthei, father's blessing. Tahsa dol a pa phatthei jong asang asang ahi. Leigam a dinga chu. Hijong chu phattheina lah a, lei phattheina lah a sangpen chu, pan cha phatthei aboh pa sang mong mong ahi. Hia chu, Pu Isaac in achapa Jacob tahsanna a phattheina boh a Pathen in aphatthei boh chu asanpeh jeng ahi. Hia hin kei jong, pa phatthei boh amanlut dan kahin kihet tan, kapa la thi tan. Hijeh chun Pu Doctor T. Lunkim koma gache in, He Pu, kapa dinmun chomkhat beh ding lang tunin pa phatthei boh chu neiboh in. Kataovin le aman, napa chu ken kakhel thei poi, atin, Pakai hiche kasopi pa hi tin sopi taona joh neimanpeh in ahi. Hia leiset chunga jong chu pa khat dinmun jong chu akhel thei umlou ahi. Akhuti le lhagao ho pa, tuchung gal a eihuhdoh ding pau, tuchung gal a Meitei gam a kona eipuidoh ding pau, eithisan ho so diu, eithah chimit ho kona eihuhhing ding pau, eichuhdoh ding pau chu van um pa khat chu ama tailou khat cha um hih beh ahi. Tuchung a eihuhdoh jong ama bou ahi. Eiveng pau jong ama, ipau chu ama bou bou ahi. Hin ama tailou pa dang mong mong inei pouvin. Hin tuni hin Pakaiyin acha hinau nang le kei chunga thuguh hijat eiseipeh hi. Acha ihinau eihon iphotchet diu akivat tai. Pa chun pa hinau hung kiphotchet tai. Ihou pau Pathen kum 100 in hou pau hi, ihou khel pouve, ihou dan joh hi ana dih hih jongle, ihou pau vang, vantil gilou ho jengin jong, thilha lengte hon jong, hingjing hatchungnung Pathen, Pathen dihtah, Pathen tahbeh na kihou khah u hi, navang u phai. Hallelujah. Akhuti ahile, pa dihtah in nei kha tauve. Pathen dihtah chu in hou kha tauve. Ipi jeh ham, amatah in ahung phachen tan, pa hina ahung sulang tan ahi, ahung kiphong tan ahi. Nang le kei in cha hina iphotchet ding pa le ivetsah ding akivat e, nang le kei mopohna ahin, hin tuni in, ipau Pathen in thuguh tamtah eihil lai jouva, thutheng tamtah eiseipeh lai jouva, thutah tampi eiseipeh lai jouva, tuni chan geiya thutah sanga thujou chepi nalai inam sung uva tamtah um nalaiyin, Pakaiyin ama Pathen hina kichehtah in eiseipeh tauvin, chule tuni chan geiya ihou pau Pathen adeilou, Pathen cha khat chun iti khamthei chu abol mong mong ding ham. Pathen cha khat chun iti kani lei Pathen in ahon ama, Pathen simlou, government in jong adeilou akha khat chu abol thei ding ham. Pathen cha khat chun itia lei chu thu jou seina nei thei ding ham? Tuni nam sung uva houlhacha tamtah in het ha kisa lhai veng, hetnau lhasam jeh in, hilai muna kiphong Pathen in, kei hingjing hatchungnung Pathen kahi, kei Lhagao Theng kahi, ahung ti laijin, ahung kiphong laijin, amahon nahipoi atiuvin, Christa lhem bangin, hilai muna kiphong Pathen Lhagao khu Diabol Satan ahibouve tin agasei lele tauvin ahi. Hilai hung kiphong pa in, kei hingjing hatchungnung Pathen, nahoupau kahi, ati khel chun, amahon ahipoi tin, amaho chu akipathen sah uvin, amaho chu akithempu sah tauvin. Inam sung uva hin thu jou seinan akam u akah tauvin ahi. Thutah sanga thu jou ngailu adim nalai jin ahi. Hichun Pakai in, kakidah hi kaluhsuh uhi, ati banga tuni in thahbeh in, kani lei bolna lai ho dingin jong ana taopi utin, Pathen lhacha khat kahi tia jou jou sei nalai, jou sei ngam ho nalai ho hi, Pathen amatah in eivil nung uva, Jesu joh, ihoupau joh pa neilouva, Diabol joh pa nei tamtah umtan ahi houlhacha. Ahilou sum joh pa nei tamtah umtan ahi. Ngailut sanga danthu joh pa nei tamtah umtauvin ahi. Pa chom chom nei tamtah umtauvin. Hiche ho dingin chun taopi utin, chule Pakai in, nanghon thilha khon toh Pakai khon nadon kop theilou ding u ahi. Pathen ankong toh Satan thilha ankong chu naum kop theilou ding u ahi. Ijeh inem nangho in thilha kaose toh chan nanei khom theilou ding u ahi, ati ahin. Hiche bang chun tuni in inam sung uva Satan thangkul a o, kaovin atom, thilhan atom, siten bolten atom a, tuni chan geiya Diabol mun ot khah jeh a, Pathen chenna hilouva, atheng pan chenna nei thei nailou, abuh ho jong chenna anei, lhagao buh vop tamtah um nalai ahi inam sung uva hin. Chujongle, hetthei a hilai mun a hung kiphong ho hi, lhagao buh in, hetthei changa, muthei changa avop ho hi. Ahinla, Beelzebul ahung kiphon sungin jong, mi masanu, Eve jong chu, Evi jong chu, ahetlou kah a kalhep lhah ahi ati chu. Chubanga chu, agilou pa in alhep lhah ahi lam kihetlou nam sunga tamtah um nalai in ahi. Chuho chu akichihsah ho ahi nom uvin ahi. Hichun, lhagao buh in hetthei a avop ho jong taopi utin nam sung uva. Hetthei louva, achihna ahaosatna, sum a avop ho jong chu. Chuho jong chu taopi utin, hicheng thil thum a dinga, akhatna a chun, Pathen thutah sanga, thu jou seina a lei, lehle nalai, jou thunoiya um nalai ho. Lhacha hi jeng jongle tamtah umtan, amaho dingin chun taopi utin chule, kani lei khamthei a kibol dan inam sung uva tamtah um nalai jouvin. Hiche chu alhagao u jong hung mah thah ding ahin, Diabol mun apeh cheh cheh le Diabol in alhagao chan geiu jong ahin kichenpi a, damun ahin puilut thei tan. Hichun khamthei bol ho ding jong taopi utin, chule lhagao buh in inam sung uva avop ho jouse, hetthei a avop ho, hetthei louva avop ho jongle, hicheng thil thum a dingin chun taona ana nei utin, kin tao jon hen nei nge. Amen. Hallelujah. Na lhacha hi a, alei thusei jou, alei thu jou seina kamkah nalai ho le, na chal ahi ngal ta, abuh tong kha a, kani lei pouva kibol dan nalai sa, khamthei a, o thang a o dan ho le, tunia Pakai, nangma chenna in ding sanga, agilou abuh hon chenna anei ho jouseu, na chapa, na chanu, vahmang ho jouse lhagao dingin, eihuhhingpu ka Pakai u, Jesu minin kahung taokhom uve. Amen. Sopinu Nengcha chu, nungah Nengcha hin pui uvin lang, aman vahchoi la hung san tin, chuteng le bih nina, taona ina che ngal kit diu ahi. Nengchan la sa kah in Hebrai bung 7 sung chu nasim thei thei Bible kichan nasim uvo. Hebrew bung 6 chang 18na jong chun, Pathen jouhoi ahilouna, kikhel lou thil ni vanga eiho kihuhdohna dinga, imasang uva um kinepna kikoi chu tuh dinga lhaiya eihon kitilkhouna nasatah ineina dinguva abol ahi. Kikhel lou hel thil ni ati. Hilai muna hin Pathen ahina a, akikhel louna a, tamtah aumin, athutep jong thon lou ahin, nangla tunia itao masang uva, kitilkhouna kit ding uva kahin dei chu, hilai chu, kikhel lou thil ni chungchang hi, a Pathen a, a Pathen hina hi, hiche isei nom u ahin, Hebrai bung 7na a chun, chang 1, hiche Melchizedek Salem lengpa chu, chungnungpen Pathen thempu ahin, chule Abraham in lengho agatha jouva, ahung kile kit chun lampia agalamton, phatthei agaboh in ahi. Abanin, chang 21 a chun, Pakai chun akihahsel le alung hei kit lou ding ahi. Nangma tonsot thempu nahi, tia ajah a seipa hahsel vanga chu Jesu chu hahsel a thempu a ahitai. 24. Amavang chu tonsot geiya um jing ahi jeh chun, khel louhel thempu mun changa ahitai. Chang 26. Ijeh inem itile, chutobang thempu chungnung, athina theng, lepthol neilou, bohbeh lou, chonsete lah a kona kisepdoh, van ho sanga chungnung joh a kisem a chu, eiho dinga kilom mong ahi. Amen. Thupi mong mong in ahi. Inam pumpi uvin pa tamtah inei bang uvin chun, thempu jong tamtah inei tauvin ahi. Ahinla Pakai thu in, na pulu jong a, Abraham chun leng li ho agajo a, asopipa Lot, galhinga kai u, agahuhdoh a hung kile a chun, hiche Melchizedek thempu chu, thempu chungnung ahin, soma khat agape ti chu. Hiche phat lai in jong Levi hi atai a um nalai bouve ati. Ahinla dan thu dungjuia chu Levi te bou chu thempu ding dinmun ahin, amavang Levi chia a kon ahipoi, tonsot a thempu a Melchizedek chu ana pang ahi. Ahile hiche bang chun Levi phunga kon hitalou, Judah phunga konin Jesu chu ahung tan, amatah chu Melchizedek thempu banga chu Pakai in ahahsel in, ahahsel chu ipi ham? Nang hi tonsot thempu nahi, tonsot pa akiti tengle akhel ding pa dang um theilou tina ahita chu. Chubanga tonsot thempu kiti tengle akhel ding thempu umlou chu. Levi ten chomkhat akhel thu hin, Levi ten jong alhingset akhel jou pouvin ahi. Ipi jeh inem? Israel te chonset thoidam sangin, kumseh a chonset thoina anei pau chu, achonsetnau chu ageldoh sahsah jeh ti chu. Ahinla Levi phunga kon hilou, Judah phunga hung kon, Melchizedek thempu banga, i Pakai u Jesu vang chu, ama chu uicha gancha loi le bong atoh pon, amatah, atahsa, athisan chu ahin tohdoh tai ti. Hallelujah. Ipi jeh inem itile ama hi lhagao va kona gai ahi ti bangin chun, mihem chi mong mong panglou, pasal bong mong mong panglou hela, lhagao thenga kona thengset a hung kijil ahi. Hallelujah. Kau hon Lengpipu in asei banga, thisan a chu akau hina chu bu ahi, pansa ahi ati banga chu, Lhagao Theng chu tahsa phe hung sona dinga chu mihem chi mong mong panglou hela, Lhagao Thenga kona, thu a kona ahi jeh chun, bohbeh lou thengset nolna bei hel ahi ati chu. Ahile hiche thisan khel a theng jo, hiche thisan khel a sun ding pa le Christa ama tah maicham a hung kitohdoh kalval a chu akhel ding, atohpi ding dang momo um talou ahi. Hallelujah. Thempu dihtah tonsot thempu, gan le loi jong toh lou, ama thisan, ama tahsa tah hung toh thempu nei nam mite ihiuve. Hallelujah. Jesu tailou thempu dang inei pouvin ahi. Thempu chungnung ahin, thempu hi lolon in, tuni in, houlhacha ho jeng in jong, akithempu sah lheh vang uvin, akelngoi ho dingin, amaicham suhthengna dingin jong, athisan vat khat jong aseng pon, atahsa jong atoh kha pon ahi, chumalah la, asum jong atoh nom pon ahi na. Miho soma khat pepe uvin atin, ama pelou jong tamtah um ding chu, lhacha ho lah jong. Kitah lou jong tamtah um tei ding chu. Ahinla eiho thempu pa vang chu, tonsot thempu akhelpi bei hel ahi jeh chun, ama tobang in koiman thempu na atong pon ahi. Thempu tahbeh beh ahi jeh chun, atahsa toh in, athisan ahung toh tan ahi. Hallelujah. Hia thilto ngai talou. Akhuti le tunia nang le ken, ibola uicha, kelcha, bonga maicham, thisan isusu ngai talou. Isusu nalai dam. Ibola jantra mantra ikikhia a, ajat jat, songkuna ho po itahsan a, itutu nalai ding ham. Christa thisan chun imacha bol thei louva nagel ham. Asei tan, Hebrai jihpan bung 9-na a chun, kelcha bongnou thisan jong chun, bongla vutvam kithekhum ho jong chun, mihem tahsa pulam hi asutheng e ti chu na. Aphat laiya chu. Aphat laiya chu thil khat chu abol thei thou chu. Apulam pa chu, tahsa pulam hi asutheng jo ve ti chu. Bongchal, kelchal, thisan ho chun. Hiche ban chun, apulam chu asuhtheng jou vai le, Christa thisan chun, tunia, vanmun chan gei jong eilhut diu ahi. Hallelujah. Bohbeh lou thisan, thengsat ahitai. Amun theng ilona ding u jong, Pakai in thuphon khat asei tai, khatvei in jong, kalhacha ho, thil danga kisong hih uvin, kangailutna bou a kisong uvin atin ahi. Hallelujah. Athua chu ngailutna ikison ding u hin, material, athil a hi, twi a jong kison diu ahipon, uichal, kelchal ho a jong kison diu ahipon, mihem a jong kison diu ahipon, lengchapa tia jong kison diu ahipon. Christa thisan a chu kison diu ahi. Hallelujah. Hia bohbeh lou hel, Christa thisan, ithempu pau thisan vanga chu, sop thenga, thengchanga, cha hina ichan u ahitai. Hallelujah. Atahsa hina jong ichan u ahitai. Hijeh in, mitheng Paul in, Pathen in athisan a achohsa houbung atin ahi. Hallelujah. Mihem thisan a kichohsa houbung ahipon. Kelcha bongchal thisan a kichohdoh houbung ahipon. Lepthol bei hel, bohbeh lou hel, Christa thisan a kichohdoh, kisop theng houbung, houbung nahi ahin. Hallelujah. Akhuti ahile, napa athen banga chu, athisan athen banga chu, nang jong nathen ding thu chu achamlou hita chu. Nanop phat le, nahet thei a, nada phat le, napai thei thu ahipon. Ipi jeh inem nakilhatdohna thisan chu, bohbeh lou hel thisan, Lhagao Theng a kona hung kijil, thengsat, bohbeh lou thisan a lhatdoh cha nahi nahi. Van gou lo dinga. Christa thisan in akhelpi ding umlou ahi. Ipi jeh inem, ama chu tonsot thempu ahi jeh chun. Itobang natna hijongle, suhdam lal natna aneipon ahi. Hallelujah. Asudam jouvin, asutheng jouvin ahi. Christa thisan chu. Hia tunia, Christa thisan, Christa thempu khelin, thempu dangdang ibel tauve. Khatvei jong thempu khat ahung kipolut tan, amatah jong aga kipuina a konin. Chujongle, houlhacha thempu a igel ho jong, amaho jong Christa dan in akigel gam tauvin na. Amaho deidei in mipi ahi athoi kit tauvin. Hia tunia, Jesu thempu tailou, thempu dang mong mong nampi in bel tapoute. Hallelujah. Achesa in bel kha jeh uva inam u hi kisuhboh u ahi. Thempu dangdang jong belpou tin, houlhatsa jong abu ho mama hung kiphum a jong asei tauve. Houlhatsa ho jong, houlhatsa jouse ahi nai tin kimoh taosahsah tahih uvin ati nalai na. Amaho tah ihung hil nalai u chu. Pakai in atun mong mong, lhatsa ho chu kitaosah ngai ta chu. Mun jouse gamoh jut jut ding ahi tapon. Adeh deh a tutua Pathen in Bethsaida tuikulh acholing banga, eivil laitah u, amatah in jong, lhatsa teni jong tongkha louva, Pathen vantil hon, jan le van kah atohkha dam jong tamtah um ta chu. Hallelujah. Pa Pausei ho bang chu cancer natna nei chu la. Pakai in, doctor muna dam jou talou ding, ka vantil hon akatohkha a dam jong na um uve ati chu. Hallelujah. Dam ta chu la. Lhatsa teni agataopeh khal hilou. Pathen lhagao in avil sunga chu atohkha a. Ipi jeh inem, ama chu thempu ahi jeh a chu eithoidam u ahi. Hallelujah. Eina thoidam u ahitan, eithoidam diu, eithoidam peh diu ahi. Sum nagatoh jeh a nathoidam ahipoi. Natoh ding chu, natahsa, nalungthim, nalhagao chu amaicham a hin tohdoh jeng lou chun Pakai hin tongkha tave to. Tahsan na jang kei nakitohdoh ngai jin. Ngailutna natong Pathen ahi a chu, angailut kou nom najah phot ahile, ngailutna namanna hin tong tave to. Ahivanga agang loi um intin, amang loi um intin. Pathen in ama ma phat dungjuia chu ahin gon cheh ding ahi. Hin tuni in, hingjing hatchungnung Pathen tailou, pa dang mong mong nampi nei tapou te. Hallelujah. Chubang bangin chun akikhel lou thil ni, Jesu hi Calvary a ama hung chungin hin Juda ten aleng hina apom pouvin. Ahinla aman, athempu hina in atamjo na atongin, thempu hina in Israel te thoidamna dingin, amatah in Calvary a maicham a, atahsa thisan alung ahung tohdoh tan ahi. Hallelujah. Ibola tu chunga tahsa hung talouva, lhagao joh hung ham, tahsa atoh ding chengse atoh chai phat na, tahsa ngai talou hi tua hi. Avela thisan ahung lhatdoh ngai talou chu. Khatvei seh thisan a Calvary a atohdoh chun lhingset hita chu. Avela hung lhatdoh kit ngai talou hin na. Avela aman thisan hung sen ngai talou chu. Hia tu chunga Pakai in amatah in lhagao joh ahung vil lona pau chu. Ipi jeh inem tile tunia athisan a eina lhatdoh sau, lhingsetna na eina toh chaipi tah jeh uva chu. Keiman vantil ho jong kathupeh, kasema pat a nit nei vang uvin, kathisan kalhatdoh poi. Vantil ho jeng jong. Keima in, nangho bou, kachate ho bou hi, nangho bou hi, kathisan a kalhatdoh nei uve tin ahi. Hallelujah. Hia Pakai Jesu Christa, kelngoi chingpha kiti banga chu. Akelngoi ho dinga, keltah jong akiti poi, akelngoi ho dingin, kelngoi chingpha chun akelngoi ho dinga ahinna atoh e. Hallelujah. Pu Abraham in jong achapa atoh in akhel in kelngoi. Jesu jong chubanga chu Calvary a kelngoi. Koi ho dinga kelngoi hi ham tile, kelngoi chankhompi ho, kelngoi ho jouse thisan lhatdohna dinga, kelngoi dinmun a hung changa, kelngoi ho chu hung lhatdoh ahi. Hallelujah. Hia chu keltah ho chu jao kit talou ahi. Uicha ho chu jao kit talou ahi na. Jesu kelngoi chun kelngoi ho alhatdoh ahin, Jesu kelngoi chun uicha ho alhatdoh poi ti jong chu het kit ngai ahi. Thule mai seu hin, Pathen thu chedoh kit jong chu. Hin tu hin, i houpau Pathen, thempu tonsot thempu Jesu, ama bou i thempu hitah jeh in, bohbeh lou thisan a lhatdoh ahinau. Tunia Pakaiyin khatna gamtep gam eiteppi tauve. Amen. Akhuti ahile, nangho gam nadei uvam, keiman kapeh got gamtep gam chu nadei jo uvam ati ahi. Amen. Aman eipeh got u gam hadei in dei um joi. Ajeh chu Pathen agam chu gamtheng a ilu diu angai jin ahi. Hijeh in imakho uva Pakaiyin eiteppi u gamtep gam hi atheng a iluna ding uvin, gamtep gam a dingin kiling louva dettah a iluna ding uvin ana tao utin, khatna gamtep gam dingin ana tao ute. Abang loi in SA tiuvin, abang loi in SAT tiuvin, abang loi in ipi ipi kinepna inei uvin, Pakai kam sung suh dia kahin sei ong. Hapbeh umlou, lah mang umlou. Gamtep gam ati hin Pakaiyin imakho uva ahung lhung ding kinepna khat chu gamtep gam ati hin, gamtep gam a ding chun tao ute khatna. Anina Pakaiyin Vana jong mun theng aumin, leiya jong mun theng aumin, Israel te lah a jong mun theng Pakai in Jerusalem houin chu mun theng in ana lhengin, chubanga tuni in amaicham mun, mun theng dingin i Pa uvin hilai mun eilhenpi tauve. Amen. Jerusalem kache ngai tapon ahi. Hallelujah. Tunia Pakai in mun theng dingin hilai mun kamaicham mun, mun theng eitipeh uvin. Hichun amun theng Pakai in eisuhthengpeh jing uva, avandil ho angasah jing nading le amun theng Pathen eisuhthengpeh jing nading uvin tao utin, athumna a chun Pakai in vantil ho eipeh tauvin, in mun cheh atahsan ho dingin. Hichun igam u, in mun ho, ilou mun ho jong Pakai in atumbeh in tuni in, insung ho, in mun ho jong Pakai in eisuhthengpeh nading kithum cheh utin na. Vantil hon athenglou toh kaumkhom thei pouve ti chu. A Pakai in achirup vantil napeh tah a, na insung chu, na in mun chu athen lou va ahile na, iti um thei kit dong, um thei kit lou ding ta chu. Hia chu gamtep gam dingin tao utin, mun theng dingin tao utin, in mun inei ho, Pakai in lou mun eipeh ho jong athen nadingin tao ute, chang thil thum dingin ken tao jona hin nei kit nge. Ka houpa, atheng, atheng, atheng nahi banga, kelngoi nou thisan buh be lou Pakai, Ka thempu pauvin na thisan a nei lhatdoh nau. Ka gam pumpiu jong Pakai thahbeh in. Neipeh diu gamtip gam ahin, na maicham mun ahin, neipeh in mun lou mun ho jong na thisan in neisop thengpeh uvin tin, Jesu min in kahung taokhom uve. Amen. Beh thumna in nalut tautin, Jeremiah bung 10 chang 10. Isaiah, Jeremiah bung 10 chang 10. Pakai kiti vang chu Pathen dihtah ahin. Ama chu Pathen hingjing, tonsot lengpa ahije. Ama lunghan in leiset akiling jeng jin. Hijeh chun ama lungdou chu namtin vaipin adou jou poi. Pathen in athu phatthei boh piu hen lang. Anina in First Timothy bung 1 chang 17 mamang sim kit ute. First Timothy bung 1 chang 17. Tun, now, sappao chun tun, now ati hin, tun, tonsot leng, kim theilou, mu theilou. Tonsot leng, kim theilou, mu theilou, Pathen khat seh, ginna le jana, chule aloupina chu, atonsot, atonsot, khangin um jing jing hen. Amen. Abana jouse simnau Hebrai a chun. Hebrai bung 7, Hebrai bung 7. Chang 2na a chun, akhatna a chun, amin chu amasan chonphat leng kitina ahin. Melchizedek ti chun a, ipi seina ham tile chonphat leng tina ahin. Anina a chun hoilai leng ham tile Salem lengpa ahi. Salem ti chun, Shalom, chamna, lungmonna lengpa kitina ahi. Amen. Hia Pakaiyin tuchung thuphon nunung pen a asei tai. Ka mipa David banga na nampi diuva keiman leng dinga katun ahitai. Alhacha nuan kou in Samuel bangin Pu PS nam sunga hin Pakaiyin Pu David dinmun bangin Pathen in adinsah in leng dingin thao anu tan ahi. Hallelujah. Pu PS chu David Israel te dinga leng ahi bangin chun, amasan Judah gam a ding leng ahin, aban Israel pumpi ding leng in Pathen in atungin. Israel te dinga Pakaiyin atun khat aum tai. Hiche banga Pathen eiho jong leng khat chu Pathen eitunpeh tai. Ahin tunia isei nom u thupi pen chun, ihoupau Pathen hi, Pathen ho Pathen ahi. Pa jouse pa khat seh ama ahi. Amen. Thempu kahi ti ho jouse, thempu ho jouse dinga jong, thempu dihtah tonsot thempu, akhelpi umlou thempu ahi. Chubanga kikhel lou thil ni, Jesu chu athempu hina koiman akhel thei pon, tonsot thempu ahi. Chubanga chu Jesu chu koiman akhel thei pon, aleng hina jong tonsot lengpa hin koiman akhel thei pon ahi. Aleng hina jong koiman akhel thei pon, athempu hina jong koiman akhel thei pon. Hia tunia ama tonsot, laltouna toupa, thu hi thuphon a phatah in eiseipeh tauvin. Ka nam deilhen, ka chaten hejing uvin, thu khat naseipeh uvinge. Thil jouse van le lei jong mang ding ahi. Ahinla keiman tonsot a mang lou dinga, kaphudet chu, katudet, kasemdet cheh chu, ka laltouna vang tonsot a dinga kaphudet ahi ati. Amen. Laltouna ti chu, lengtouna. Alaltouna jong beilou ding, aleng hina jong beilou ding ahi. Tonsotna authority, athanei, athuneina chu, koiman achulhah theilou ding ahi. Ama bou tonsot lengpa ahi. Amen. Hichun tonsot leng ahi jeh chun, Pharaoh lengpa chu Pakaiyin ana tung tan, ama leng ho leng ahi photchetna dingin, Pharaoh chu leng loupi tah in ana tung tan. Israel te soh bangin anoiya ahung lut tauvin Pakaiyin, ka loupi kiphondohna dinga, ka Pathen, ka leng, ka thuneina, vannoina ahetna dinga hi, Keima loupi kiphonna dinga keiman, Pharaoh nang hi lenga katun nahi ti chu. Nebuchadnezzar jong chu Babylon gam a Pakai in leng in ana tung tan, ama noiya chun anam deilhante chu soh in aga um kit tauvin ahi. Kum 70 alenggam a chun soh in aga um tauve. Kum 70. Ahile hiche lai khang in jong chun Pakai in leng ho jouse chunga leng khat a chu keiman nangma hi katun nahi tin Daniel themgaopa koma chun ahin hetsah tai. Nebuchadnezzar mang kidang tahtah khat jong chu anei kit ahin na. Milim kiu hilouva, thingphung lentah khat jong chu amang mat chu ahi. Hichu ama dinmun akimu ahi. Ahinla ama chu akiletsah tan, akithang-at tan ahile, Pakai in jepna ana chang tai. Hiche bangbang in chun, lei thil hilou van lam thil soh a jong chun, Lucifer sunlai ahsi, ama jong chu Pathen laltouna a tou ding, Pathen toh kibah ding lungthim anei phat in, Pakai leng ho leng, Lucifer leng, thilha lengpa jong, Pharaoh lengpa jong chu, Nebuchadnezzar lengpa jong chu, leng ho leng ahi jeh chun, van mun a konin noimi gam a anolha tan ahi. Amen. Hallelujah. Athanina koiman achu thei poi. Pharaoh lengpa chubang lungthim tahpa chu Pakai in achapate ahinkho ana lahpeh ahile anem tan ahi. Amen. Leng lungtah ho jong sunem thei Pathen. Ahile chubang loupi tah kigelpa Nebuchadnezzar jong chu gamsa bangin lungthim ana pe tan hamhing anehsah in ahi. Chubang kithupisah pa chu. Aleng hina, a Pathen hina, alaltouna, aleng hina, aloupina chu Pakai in asuhlah nom ahin. Ageldoh kahsea chu, ahetdoh kahsea chu, Pharaoh jong chubanga lungtah bangin Mosi koma, nei taopi uvin tia tao thotho chu. Hin Pathen Lhagao thuphon kicheh tah in asei tan, gam pumpi le gamsunga vaihompa hi kitholhon a, nangho nam hi tha chimit ding hi asunga koi kisonpina chu gal chu abol got ham, a Pathen teni ati hin na. SK, amani kisonpina chu gal abol got u hi chu. Ahinla Pathen, leng ho leng, Pakai ho Pakai, Pathen ho Pathen ahi jeh in, keiman, hiche gal hi keiman ka umsah in, hiche gal hi keiman ka lah mang ding ahi tina ahi. Amen. Hallelujah. Ken ka suhthip lou le asuhthip ding um poi. Hia gam pumpia vaihompa jong tuni chan geiya sei ding helouva, bol ding helouva, akam ka sippi ahi ati chu. Amen. Hallelujah. Pathen in athaneina jong ka lah mangpi tan, athaneina jong hung mang cheh cheh ding ahi ati chu. Alim mei mei a kitung ahi tapou ve. Thuphon khat deida hoitah a asei a chu, nangho noiya hung kona, nangho koma hi hung tao ding nalai ati chu. Amen. Hallelujah. Pharaoh lengpan Mosi koma nei taopi uvin tia ngai banga, eiho taona jong ana ngaichat thotho ding nikhat le. Hichu umlou va le Pathen thuphon chu leng hi ding na, ajou jou sei hi ding Pathen jong. Ahinla Pathen kamsung chu chu, gam pumpia vaihompa sanga lenjo ana lensa, Pharaoh ho jong, Nebuchadnezzar ho jong, hampa nehsah ahile, anom ahile, ama anehsah thei chu la. India gam pumpia lentah hijongle, Pathen dinga sihmi tabang ahi bouvin ahi. Neocha khat ahi bouvin ahi. Ahinla, sihmi a kasuh pa thupi ahipoi, hiche nam mite Pathen vang Pathen dihtah ahi. Kahoupa vang hi, ama sanga thanei jo Pathen dihtah vang, ama jo ahi atina ding chu Pathen ana toh ding ahi. Amen. Hallelujah. Akigeldoh nikho chu um ding chu, ama chu Pathen ana gon hi chu. Tulai khanga ding ahi. Pharaoh tun banga, Nebuchadnezzar tun banga chu, eiho, anam lhante chunga thunei ding le vaihom dinga Pathen ana tun pot hi chu. Hiche bih khat a dinga chu. Hia Pakai in achunga gimna nasatah a ana lhunsah phat in ama jong hung kigeldoh tan, hilai a Nebuchadnezzar lengpa kamchang hi ana ngai mong mong ute. Daniel bung 4 chang 34. Kathoh nikho, Daniel bung 4 chang 34. Kathuh nikho akichai ding phat in Nebuchadnezzar kitipa keiman vanlam kaven ahile, kalung ahung limdoh tan. Chuin hatchungnung Pathen kachoi-an in, atonsot atonsot a hingjing Pathen chu kavahchoiyin jatah in kabol tai. Ajeh chu Pathen lengvai neina hi tonsot geiya lengvai neina ahin, alenggam jengin jong akhangkhang a adou jou jing jeng ahi. Leiset pumpia cheng mihem jouse jong imacha kisimlou ahibouve. Hiche Pathen hin van loupina lah a jong alung deidei a thil abol ji ahin, leiset a chengte lah a jong alung deidei a thil abol ji ahije. Koimachan akhut atuh tang jou lou ding ajah a jong ipi bol nahim ati thei lou ding ahi. Chang 37, tun vang Nebuchadnezzar kitipa keiman vangam lengpa chu kavahchoiyin, kachoi-an in nasatah in kajabol tai. Ijeh inem itile anatoh jouse adih sohkeiyin, alamlhah jouse jong ajang sohkeije. Chule mihem koi hile akiletsah tapoupou chu suhnem thei a um cheh ahibouve. Amen. Hallelujah. Thupi mongmong in Pakai Job ahin houpina a chun, akhutia nang jong thilbol thei khat ana kigel a, Elihu dehdeh chun Pathen in Job chu chonpha tia ahin sim masanga Job chu kichonpha ama kama hung pot jeh in Elihu in jong ahouse. Hilai a hin thil loupi tah khat ahin, akijop khat ahi jin, hilai hung hin sim ta dinge. Job bung 34, Job 41, 41. Job 41 verse 33, 34. Hiche verse hi Leviathan chungchang thu ahin na. 34, 33. Leiset a ama kibahpi umpon, gin neilouva kisemdoh thilsem khat ahitai. Akichoisang jouse ipi hile avegol soh keije, avegol soh helin, akiletsah te chilhah lah ama hi leng ahi. Akiletsah te chilhah lah leng ahi. Hiai Pathen u leng ho leng, Pakai ho Pakai ahi dan chu Pharaoh lungthim asunem in, Nebuchadnezzar jong alengtouna a konin hampa nehsah in, vanmuna natosa thilha leng leng penpen Lucifer jong vanmuna kon ahin nolhan ahi. Amen. Hallelujah. Akiletsah ho jouse ho dinga alengpau jeng jong chu aman asonkun thei in ahi. Hia Pathen thanei dan chu. Ka vantil ho jong ka thisan in ka lhatdoh poi, nangho bou atina ahi. Amen. Hallelujah. Vanmuna kona keima in ana umsa ho jong ka nolhah ahile, leimuna um ho jong keiman ka lahto uva, ka jandoh a vanmuna ka tousah kit thei ahi. Hallelujah. Tunia Pathen in Israel te jong chu tahsa nam a lhen ta ahile, eiho Kuki nam jong chu lhagao a Israel a eilhen mona ding umpon ahi. Leng ho leng, Pakai ho Pakai. Hilai mun tah a hi Kuki te hi lhagao a ka nam lhen, lhagao a Israel nahiuve tia eimun bou ahitai. Hallelujah. Koiham anil thei ding, anum thei ding umpoi. Shiva in asei poi. Lucifer in asei poi. Michael vantil asei poi. Leng ho leng, Pakai ho Pakai. Hingjing hatchungnung, tonsot pa, tonsot thempu, tonsot lengpa, Jesu ama tah in hilai muna hi Kuki nampi hi lhagao a Israel te eimin bou ahitai. Amen. Na nam u hi katun ding, vannoi het a katun ding nahi tia kitem ama ahi. Gal jong kasatpeh ding, Satan jouse lenggam jong hilai mun mama hi keiman kasubei ding ahi tia kitempa Pathen ahi. Amen. Hallelujah. Van laltouna a natouva, Pharaoh lungthim sutah sunempa, laltouna toupa chu ahi tunia eivilpa. Nebuchadnezzar alaltouna a kona nolhah a, hampa nehsahpa chu ahi tunia eivilpa. Tunia Meitei te, thal le hem khujat neite, amaho chat theilouva koi a, hilai muna lungmong tah a, thal le hem a kisun ding mongmong neilou. Hop thum so, hop khat bou ihiuvin. Hop thum so ho, mi eiho sanga hop thum atam jote, tuni chan itin jouna pau hi, alailung a hung kiphong pa ama jal ahi bouve. Amen. Hallelujah. Ipi jeh a mi ho pau hi, leng ho leng Pakai ho Pakai hin, Lucifer dinga jong aleng ahi. Amen. Hallelujah. Nebuchadnezzar dinga aleng ahi. Pharaoh dinga jong aleng ahi. Pathen in Cyrus lengpa ana tun banga, Ahasuerus lengpa ana tun banga, Israel te houin nungsah doh kitna dinga, Pakai in tuchungin eiho nam dingin gam pumpia vaihompa sanga ale thuma hat jo khat eitunpeh tauve. Hallelujah. Pathen guhthim in natong poi. Ngah hat lou tin, thoh hat lou tin, bol dinga eiseipiu chu palcha ahi jeh uvin, acha chon chon phot, bol phot phot leu aphat nikho hung lhung nante. Amen. Hallelujah. Hia chu Pathen in thu ahin tan ding ahin, gam pumpi le gam sunga vaihompa chunga thu ahin tan ding ahi Pakai. Eihon katan ngai poi, aman ahin bol ding. Hiche banga chu eiho nam tungdoh ding le, tunia eiho Pathen in lhagao a Israel te alhen, eiho a dinga gam pumpia vaihompa sanga eiho a dinga Pathen eitunpeh u chu, gam pumpia sanga vaihompa sanga ale thuma hat jopa US President pa ahi. Amen. Hallelujah. Tahsan tan, tahsan hita hung guilhung ding chu. Atahsan ho chu avangpha hitauve. Amen. Hallelujah. Tua pat a kipana inei tau chu. Adang ho chu hung guilhung jou phat hung kipah uvin tin, jachat se sun hung tave tau vo. Are asei seu hi, ana kitoh toh le hina bou hu anti diu na. Agam tip gam in lhun uva, Pathen vaihomna, Pathen in guhthim in natong kha ahi ve. Amen. Hallelujah. Leng jouse amanchah natoh ji chu Pathen hin. Neo neo in atong pon ahi, guhthim in natong pon ahi. Hi eiho nam panpi dingin Pathen in nam lentah tah nam thum jong kana tunpeh sa nei ve ti chu la. Akhuti le panpina, na hoilang langa panpina iga hol lele diu ham na. Aphat nikho le Pathen hin tildoh na ta. Hia chu ibol ding pa, ikibol bol ngai jin, hin tunin, tonsot lengpa, i lengpa Jesu tailou leng dang mong mong nei tapou te. Amen. Hallelujah. Nazareth Jesu bou i thempu hin, Nazareth Jesu bou i lengpau hi. Ama vaihomna ahitai. Alaltouna touva hung teng le, ka laltouna dalha in, ka chate vil dingin kahung tai ti ji khu la. Amen. Alaltouna a pat a, aleng hina vaihom ahitai. Amen. Leng jouse ahentom in, athanei kisa jouse, athanei nau beihel in akoi in na. Thilha lengte ho jouse, achaina in lengpipu jong ahentom in ahi. Amen. Hallelujah. Eiho nam dou phat phat chu aman akidoupi tai. Hallelujah. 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 Pakai in gal eisatpi laiseuva, Pakai in eidinpi laiseuva, Pakai in eivil laiseuva, Pakai in a-o eijasah laiseuva, kichat ding koima cha um hih ve. PM pa jong kichat um pon ahi. Koima cha kichat ding um pon ahi. Melmate jong kichat um ding um poi. Ipi jeh inem, David nunga ding, amasanga Goliath ading nan kichat um nai, mihem mit vet a chun. Anunga ama sanga hat jo, Michael vantil ading nai. Hallelujah. Ka nam deilhante, atonsot a, na gal hung satpi dinga keima in, ka thilsem lah hat penpen, Michael vantil kapeh nei tauve ti. Hallelujah. Michael vantil gal eisatpi jing nauve. Amen. Hallelujah. Hia chu eihon tahsanna a ngailutna natong ji Pathen ahin. Hin tuni hin leng dang mong mong bel poute, thunei dang mong mong a pu pia jong Pakai in. Leng dang nabel pon, thunei pon, gamdang mundang nabel pon, ka mun thenga keima bou neibel tah jeh a keiman katun nahi ati ahi. Hallelujah. Hia tunia hilai mun kilhen ho jousen pacha nahina chu aphotchetna khat chu, hilai mun nan kilhen kha chu pacha nahi photchetna khat ahitai. Amen. Hilai muna nan kilhen kha tah jeh a chu, tunia hi mun dang dang bel louva hilai mun nan bel tah jeh a chu, maicham mun theng kibel kha nei tan na. Jesu chu ka thempu mong mong ahi ti photchetna khat a chu hung nei tai. Amen. Hallelujah. Chubanga chu thunei dang dang, mipa banga chu adang dang bel louva, hilai mun kibel kha ho jouse hin, Pathen jal a ibol khel um poi, ibol khah u hin, hoilai tah chun ibol khah u chu. Akiphonna a-o ijah uva, athupi inei uva, ama ibel khah pau chu ahin, in tu hin. Ilengpau, nampi lengpa, Jesu hi in tonsot a leng hijing ding hin laltouna touva, vaihop hita jeh in, nampi neipa jong ama ahitan, hia tuni chan geiya, kanam a eitiu nung uva, anam a kigel theilou, a-o ja tahsan theilou ho. Nam pumpi eikou u hijeh chun, nam pumpi dingin tao utin, o ja tahsan na ding tao utin khatna a chun. Anina a chun, atahsan ho dingin tao utin Pakai in. Lhagao lam chihna eipeh uva. Apuna, Pathen in, hiche lhagao galsat dinga eingansena ho, imopohna ho, atahsan hon, lhagao mei itilhum kei uva, gal isat jong peh theina ding uvin, tahsan ho dingin tao utin, athumna a chun, Pakai in atumbeh a, mopohna apeh ho, adeh deh a kiphonna, amijahpa ahin, abana alhacha teni ahin, pacha teni ahin, pacha teni kati chu Pu PS le Pu German ahin, chule Doctor Hegin ahin, alekhabu jihdoh dinga ngansi, chule Upa Mangneo ahin, chujongle tuni in, kei jong hin kimin phang katin, kei jong nei taopi ahin, tumbeh a, Pakai ngansena, tumtum a napeh ho ahin, chule Doctor Lamtinthang jong min phah kit utin, Pathen thu thu ahi nai na. Akhel ding lang, anam ding lang Pathen khut a um ahi jongle. Atumbeh a Pathen mopohna anapeh ho sese jeh chun. Mopohna chang ho jouse dingin, akhatna, nam miten Pakai kouna ho ja tahsan na ding. Atahsan hon, lhagao chihna hetkhen anei uva. Pathen lhagao thuphon ho chepi khel lou hel a. Eihon jong, alenga la lou hel, akituai la, ahina banga ichepi na ding uvin. Lhagao chihna hetna thum utin, tahsan ho dinga, khat le khat kingailutna puna ding tao utin, chule, Pathen mopohna apeh ho, apeh ho jouse hin, Pathen angansen, ahinkhoa, asuhbulhit thei chehna ding uvin, taopi ute, keiman tao jon hin nei kit nge. Hallelujah. Hallelujah. Ahi e Pa, nang pa kanei khau alhingset. Nang thempu a kanei khau, kakipah, kahampha adeh. Nang van laltouna toupa lenga kachung uva nalengchan, tunia kamakho uva jong, O Israel te in lengin eina sangpouvin. Tunin nanghon lenga neisan tah jeh uvin, lenga neipom tah jeh uvin, nanam pumpi uva Satan jouse lenggam jong kasuhbeipeh diu ahi nati jeh in namin theng kathangvah e. Najo kahseh in, nagaljon neimusah kahseh uvin, neidalha hih beh uvin, neivil jing uvin lang Pakai, neikouna bang uvin, kanampiu le nalhacha ho le namijah ho jouse le atahsan ho jouse dingin Jesu minin kahung taokhom uve. Amen. Pakai jana nading utin, minute 10 aumin, khatvei toh itao diu, tunia dinga achaina hiding te. Pakai min nading ute, kisuhhal tagomin, tou jongle lalthim diu ahitan. Tua itaona ding uva hi, akhatna a chun, Pathen in avantil theng ho hi eingasah uva, avantil theng ho hi eijen le ding uva Pakai in eipeh jing pehna ding uvin, Michael vantil gal a asatsah jingin ihetauve. Cherub vantil ho naodon in eidonsah uvin ihetauve. Chule Gabriel vantil thupole in ahin solpeh ji tauve. Chule jenle vantil a nadamlou jenle ding jong Pathen in jenle vantil ho jong akoi kit in, hia avantil ho achate dinga Pathen in eipeh jing peh uva, Pakai in galsat dinga eikithopi ding uva eipeh jing pehna ding uvin, Pathen henga vantil ho dingin ana tao utin, vantil ho eikithopi diuva eipeh jing pehna diuvin. Anina a chun, Pakai in nam lentah thum, nam thum katunpeh uve atin, ni chu kihe naipoi, ahivang khat vang chu hetthei in aumtai. Amen. Ajeh chu anam agam a avaipopa chu atun kalseh agam jong chu Pathen in eiho kithopi dinga ana tunsah ahitai ti hetthei khat ahitan na. Hia chu tunia adeh a US President pa Pu Donald Trump dinga itaopeh diu ahin, Christian khat ahin, Pathen in eitunpeh tah jeh uva chun na, alou theilou itaopeh hung ngai ahin, hia ama jong Pathen lung ato jinga, Pathen in kin katun chun keima dei abol ngai je tina. Pathen lunglam ipi hetna, Pathen in ahuhdoh jong aman akihet tai na. Tu chunga Charlie Kirk kitipa vang chu ahile thina mollim tan, Pu Donald Trump vang chu ahile Pakai in avantil ho ana vendoh sah in. Amen. Hallelujah. Amanchah nom jeh a chu, kei a dinga kamanchah ding ahi tin ahinkho huhdoh pi ahi. Hia chu US President pa le US gamsunga Christian gam khat ahin, tahsan kibahpi khat jong ahiuvin, US gamsunga dingin nasatah in taona nei kit utin na. Agam a revival nasatah alhun theina dinga nataopeh diu hintin, US President pa in Pathen atunlona ajeh akihet theina ding le Pathen lungdei chu phatah a abol theina dingin taopeh utin, amelma ho a kona venbit achan theina dingin taopeh ute o. Athumna a chun Pakai in chidang namdang ten jong Pathen loupina ahin mu diu ahi ti. Amen. Tua hi nangho sunga bou thuguh ahi ti chu hiche hi. Nangho kavil lai phat akichai tengle vannoi hetna anti chu na. Hia chu Jesu le alen lai in jong Messiah kahi hi seiju ho koma seidoh hih uvin na. Aphat lhin tah in seidoh na hih uvin ti chu. Atho kit nunga chu cheuvin vannoi a gasei phong le uvin ati chu. Hia Pathen eivil lai phat u hi, eivil lai phat, eiho nam a ding bou ahi nalai jen na. Hia chu, hilai muna kiphong hi adeh deh in, adang dang adang hijongle ichen khompiu ti taute o, ikinaipi ho. Ibete ho ahin, imelmate ho ahin, chule isopite ho na. Chin gam a hin, Mizo ho ahin, adang dang hon jong hilai muna kiphong hi Pathen ahi ti hi, Pathen loupina hi, amun chet a hung hijongle hon na. Amahon jong ahet phat u, agong khat chu ahet thei u ahitan na. Hia chu, amahon jong Pathen loupina, chenkhompi, kinaipi hon jong amu theina ding uvin, hicheng thil thum a dinga chun, tao utin, tuni itaonau chaina, keima hin nei tange, kituhto cheh ute koma cheh, kituhto utin, vantil theng ho, gam pumpia sanga lenjo pa Pathen in eitunpi ho gam thum ho dingin tao utin, ikim ivel a ichenkhompi ho, chidang namdang ho dingin natao ute. Amen. Hallelujah. Gam pumpi le gam sunga vaihompa in ei vaihom khum lai uva, ei ngailu ding ham kati lai jouvin Pakai, ei theuvin, ei houvin. Panpi bei a ka um lai jouvin Pathen nangin Lhagaovin nei ngailu uvin. Ka pau nahina, na thempu hina, na leng hina, nei photchet sah tauvin ka kipah uvin, na min theng ka thangvah. O nang tailou pa dang, leng dang, thempu dang, atonsot nei tapouving kate Pakai. Tahsa gam a jong Pathen, nangin nei ngailut bang uva, ei ngailu ding u, nam lentah tah hung nei tunpi jeh uvin na min theng ka thangvah uve. Nangman nei ngailu uva, ei ngailu ding u Pakai. US President pa jong nei tunpi jeh uvin na min theng ka thangvah uve. Ama hin alenggam ahin, phatthei hin boh in. Ni le lha jong nangho langa pang dia kasem ahin ati nahi. Vo Pathen, nacha kahinau hi vannoi min amudoh joh na ding le, laltou natou Pathen nangma hi vannoi in amudoh theina dingin Pathen, kakim kavel uva, kachenkhompiu namdangte ahin, nam lentah tah ho jong amit lam u hin keopeh tan. O, lhagao mitvahna hin petan tin, tuni nikho in na angsunga thumkhom taokhom in, na phattheina thumin, jing nikho jong kipah thanom a lhagao mei tijom kit dingin, ijakai ijakai loupina thangvahna choina nangma hin pein, kipa thu seichim lou, seijou lou, thangvahna nangma hin pea, hicheng jouse dinga chu ei ngailu pen u ka Pakai u Jesu mina kahung taokhom u ahi. Amen. Pung khat akitoh chan in, damsel taute, jinga dingin. Hello. Touna tohkhah lou ding ahi, nute pate ho, ahung thah hon jong het diuvin. Sung langa taona asuhboi louna din touna chu ana dalha jeng ute, nute pate ho. Touna suging poute.